Nde mwabudiya Mungu, nde mwabudiya Mungu, nde mwabudiya Mungu. Ede namna le dzina kaudo paro harumwa premier ciel. Harimwa deuxième ciel, Al-Imamu Al-Ghazali ngurambiyo harimwa sho shahe. Ngurambiyo kana, harimwa deuxième ciel, kana yusamma Az-Zahid. Ye deuxième ciel, ye mbingu ya pvili, ye malaika walo iho ikawa mwono, wado mpara Az-Zahid. Yaani, nde mndra Mungu. Az-Zahid. Nde mndru utsina haja na duniya. Nde mndru pvoko wo, ye hazani ze fikira zahe, yadunge ze amri za Mungu. Az-Zahid. Ye maana Zahid, umndru pvoko katsina haja na mapesa. Katsina haja na duniya. Katsina haja na sheo. Sho muhimu, ngwandzo yahundre akhira. Yewa nde akhira ndiyo yandzao. Yambwa Zahid. Zahid pvoko mndru pvoko haninkiwa. Hadjodjuwa kene mahala, hadjodjuwa lesha, katsina haja nizo. Wodo shike mndru wala Zahidu. Zahidu dja, hanikwa ze ladha za duniya katsina haja nizo. Hazahe ibada, swala, yambwa Zahid. Mndru pvoko katsina haja na duniya, katsina haja na ndrongo za duniya. She hazahe ngutsaho akhira basi. Nde akhira yambwa Zahid. Basi ye deuxième ciel, we shetwani, hado parwa Az-Zahid. Heni saya ho harimwa deuxième ciel, nguparwa Az-Zahid. Ah, subhanallah al-azim. Harimwa troisième ciel. Fundi narendele, ngarendele, pvanu raha shetwani, kadjalaniwa, pvanu raha, pvanu ngedene malaika msanga mdunga pazapa, e namna yakahudja kene ngamdunga uze ndrongo pazapa, ne hazi yakaniwa, ne sheo, no utukufu, ne ilmu yakayanikiwazo. Woyi, i shetwani. Mwenyezi Mungu narinike mwiso mwema. Ba hakika, subhanallah al-azim. Ka Mwenyezi Mungu ngwandzo yangamize shiumbe shahe. Mwenyezi Mungu eka ngwandzo yangamize mndru mwahahe. Kweli mwanadamu. Subhanallah. Subhanallah. Mwenyezi Mungu narinike mwiso. Namwambe amin. Allahumma rzuqna husnal khatima. Namwambe amin. Mwenyezi Mungu narinike mwiso mwema. Rasi rowa, na reze fami. Mratsi shangaye ka mndru unu mndru nge Islamu, harantsi Uislamu, harambi ha kafiri. Mratsi shangaye. Mratsi wone mndru yaka uswali, hamba katsu uswali ushangaye. Ah, oui. Mratsi wone mndru yaka ufunga tumu, hazi yaka tsu funga tumu, utsishangaye. Ah, ya, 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 ya. Subhanallah al-azim. Ka Mungu ngwangamizo shiumbe shahe. Subhanallah. Mungu narinike mwiso mwema. Allahumma rzuqna husnal khatima. Mungu wakatata angamidze shiumbe shahe. Ay, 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 ay. Subhanallah. Mungu arive husnul khatima. Mungu rive mwiso mwema ya Rabbi. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Izi ndazi zinu bo fundi. Ha? Eshe wo shinu neze daraja no utukufu wo. Subhanallah. Izi ndazi zinu bo fundi. Zinu za shetwani. La hawla wala quwwata illa billah. Wa fi thalitha al-arif. Harimwa ye o wingu wa raru, warendeleao. Harimwa troisième ciel. Ye troisième ciel, ho mbinguni ya raru, ye malaika wado mpara al-arif. Yaani, nde mdjuzi. Nde mndru ulo na ilmu ya udjuzi. Malaika ngwamba hu, nde mdjuzi ulo na ilmu harimwa zi. Ya Mungu na kayitsi nyangu. Nde malaika troisième ciel ngwamparao al-arif. Nde mdjuzi, le connaissant. Le connaissant. Ali ngwa reconnaissant ka nde mdjuzi. Ngasina ndrongo narimuzise. Apvo ilmu tsaila yani ila tsantso shila ni parisa narimuzise. Ewa! Al-Arif. Ngupvira troisième ciel malaika ngwamuzisao. Al-Arif. Nde mdjuzi. Ulo na udjuzi, ritsonuo. Wanikwa udjuzi ni Mungu ritsonuo. Hayi. Ngasina suala pvanu. Ngasina ndrongo pvanu. Yaani, Al-Arif, nde mdjuzi, nde troisième ciel, lele dzina ndo parwa ho mbinguni harimwa troisième ciel, Al-Arif. Subhanallah. Quatrième ciel. Ndo nisome kana ndawo. Harimwa e quatrième ciel. Ndo wingu wa nne. Basi quatrième ciel, hado parwa ndopvi, Al-Wali. Ile quatrième ciel. O wingu wa nne, ye malaika wado mpara Al-Waliyu. Ye Al-Waliyu ndini? Nde wali wa Mungu. Al-Wali, wali wa Mungu. Ha? Wali wa Mungu. Bofu, yo tsi ndrongo ya mzaha. Al-Waliyu. Asihirwa nde wali wa Mungu. Basi, ntsudjo kaka mwana uza habari zinu kausha mwanadamu kudjwambilwa wali. Yaani wali, amid Allah. Ndo isha duniani hunu ka amid Allah. Ndo isha ka ade mawali wa Mungu. Basi ndo isha ka Mungu narinike ze baraka zahe mawali. Ye udungo isha le kalima ile ngudjo ntsina jembo yapvo na commentaire ka bofu. Ila situation ketsi nyangu. Wo ndo isha, wo mwanadamu basi ulo duniani pvanu. Wo tsi mndru ulo mbinguni. Wo tsi mndru wambilwa ne malaika uka nge wali. Nda sisi wanadamu basi tweshoka mndru fulani, Habibi Omari, wo wali wa Mungu. Habibi Swali, wo wali wa Mungu. Si ndo ishiya, uka fulani, wali, nde mawali. Si ndo ishiya, uka shekhe fulani, wo wali. Ani yakoudjwandza Mungu, umndru mwandzani wa Mungu akoudjwandza sha nde mawali wa Mungu. Na wala mndru kohandza Mungu, handza utsovumbwa Mungu, wote asino masi wali. Imagine, mndru uparwa wali ho mbinguni. Tsi nda harimwa dunia inu, nguparwa wali ne malaika, uka wali wali wa Mungu. Mwandzani wa wali wa Mungu. Yo ni quatrième ciel. كان يسمى الولي. Hado parwa wali, ya situation ketsi nyangu watukufu. Au inu situation ndziro. Yandzo haini mwanadamu ake udjumo domba Mungu ka Mungu rinike mwiso mwema. Ewa, awi. Yo tsi ndrongo mzaha, اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بها بحسن الخاتمة. Aridhu mwiso mwema. Izi nda zipvi zinu, eshi nshe undashi. Unu tukufu nda ubi unu wani kwembwewe, emndru woyi. سبحان الله. الولي, le quatrième ciel. وفي السماء الخامسة. Imamu al-Ghazali ngurelezo harimwa esho sha. Oharimwa ye cinquième ciel. Owingu wa tsanu, haka udo parwa hindrini, التقي. التقي. Nde mndra Mungu, swafi. التقي. Eka hawaswili harimwa e cinquième étage, e cinquième ciel iyo, e malaika wa iho, le dzina wakodo mpara, التقي. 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 Yani, nde mndra Mungu. Sho nde shimsha. Nde mndra Mungu. Yani, ukambilwa kana, الذين يتقون. Ndo wala waro Mungu. Wadoshiya ukambilwa kana, المتقين. Wadoshiya. Ye mbepvo eka ngevumbulwao. Wadoshiya mbepvo ya Mungu eka ngevumbulwao. أعدت للمتقين. Ye mbepvo yandaliwa e mara Mungu. Bese zi aya izo nido zishini mdudu weshi aya iyo. إن المتقين مفازا. Wala mara Mungu ngwadjo ufuzu. حدائق وأعنابا. Nizi nda ngwavumbulwao ze neema djoko ni kwambiwa. Halafu wadoshiya eka mara Mungu wadoshiya, إن للمتقين. Wadoshiya, إن المتقين في جنات. Ye mara Mungu ngwao mbepvoni. Basi harimwa e cinquième ciel, le dzina yado parwa ne malaika التقي. Nde mndra Mungu. لا إله إلا الله. التقي. Nde mndra Mungu. Harimwa e sixième ciel, وفي السادسة. Harimwa e sixième ciel. Nde sixième, owingu wa sita, hado parwa الخازن. Le garde-corps, wa udo tunde milango yahe mbepvo. الخازن. Le garde-corps. Ani ngapvo shefu uvirilo e mbepvo, wambwa Ridwan. Wo nde shefu wahe milango yahe mbepvo, yahambwa Ridwan. Wo Iblisa, kadjanikwa garde ya mlango djao. Wo ishefu wa udo virila yangaliya, iho dje. Wimo pvo mlango djo do angaliya, nyenyi mvirila o mlango wo c'est bon. Ah. Idanga lo mlango, enyi mlo pvo mlango dju ya pvo harimwa e mbepvo iyo, c'est bon. Ah. Kapvatsi urumwa pvo mwandzao ndrongo. Ah. Enda harimwa mlango fulani, nyi mlo harimwa mlango uya pvo, c'est bon. Zabari ngizo, c'est bon. Ah. الخازن. Eka harimwa o sixième ciel nguparwa الخازن. Nde garde-corps, wa udo tunde milango ya mbepvoni, yangaliya ze habari zilo o milango dju ya pvo. سبحان الله العظيم. وفي السماء السابعة. Oharimwa ya septième ciel, o wingu wa fukare. Septième ciel, o wingu wa fukare. يسمى عزازائيل. Hado parwa Azazailu. Yani, iyo nde daraja ya mwiso. Septième ciel, ika harumwa wingu wa fukare. Iho ndo hulo embepvo yambwao Jannatul Ma'wa. Iho ndo hulo Sidratul Muntaha. Iho ndo huliyo ze secret pia. Yambwa nde septième ciel. Wafu, iho ndo pvo kawe kam, iho haina mndru yahafa, mndru wa mbepvoni. Iroho yahe yo ubali wata ihe yo harumwa e place yambwao Sidratul Muntaha. Yapvo mila pvo basi. Apvo usa wasula harumwa ye ndjizi. Eka mndru wa mbepvoni hafu, iroho yahe yo ubali wata ihe yo. Eka isa iwasule Sidratul Muntaha, yeka dju déplacer. Wakodo walo ladha. Iroho uka iho ndo na ze ladha. Iho ndo hula wambilwa ukana haina usiku ngapvo malaika 70 000 anges wadingo tufu harumwa e place ilo iho yambwao Baitul Maamur. Yo hama nde Al-Kaaba, sisi rilo duna ndiko tufu, iho mbinguni septième ciel, ngapvo place yambwao Baitul Maamur, iyo place e malaika wodo ndjapvo wetufu. Haina usiku 70 000 anges. Wendza, kwana uredjei tsena. Tous les jours nouveaux, tous les jours nouveaux. Iho ndo hulo wo mri Sidratul Muntaha. Waheze secret. Iho ndo hulo ze secret pia septième ciel bo mze. Basi harimwa e septième ciel hulo ze secret izo pia. Basi shetwani haka udo parwa Azazail. Udjue mana Azazail. Eka hambilwa ili uwo Mungu. Udo shiya il ar-Rabb, wo Mungu. Yaani, exemple, eka namba Jibrail, yaani Jibrailu, wetsoka il. Israfilu, Israilu, yaani Israilu, amana Abdullah, mdrumwa wa Mungu. Jibrailu, yaani ndo wahayi wa Mungu, wahayi wa Mungu. Mikailu, nde mariziki ya Mungu. Ko ngudzubiswa mvua, pvahe nda ika Jibrailu, ngubalo wahayi wa Mungu adzubisa. Halafu nde kelo tsudo tunwa il, Jibrailu, Mikailu, Israfilu. Wono, halafu ya ndo paro, Azazailu, ndo utukufu wa Mungu. Azaza. Haiz, wo utukufu, ndo utukufu wa Mungu. Ukaona hu? Ndo utukufu wa Mungu. Yo tsi ndrongo nyangu. E malaika wahupara uka rehuona ngareshelea utukufu wa Mungu. Quand on te voit, on rappelle le utukufu d'Allah là. E malaika i septième ciel wo mwana ngwa mparo, Azazailu. Nde mtukufu wa Mungu. Yatukuziwa ni Mungu. Nde mtukufu yatukuzwa ni Mungu. Sha kutsu, tsi dzina bahi sha, ho septième nde le dzina nikiwoka. Nde mtukufu yatukuzwa ni Mungu. Azazailu. Subhanallah. Haizo, yo nde namna ho mbinguni wado mpara. وفي اللوح المحفوظ. Sha oharimwa ye lawhu. Le tableau. Landziha ze ndrongo ziliyo ne zidjao ne zidjo kaukaya. Le tableau lilo na ze secret zahe dunia. Mnyezi Mungu yazandziha oharimwa ye tableau iyo. Yambwawo نون والقلم وما يسطرون. Yahe kalamu Mungu yayiumba yambiya le tableau yandzihe ze ndrongo zidjo kaudjiri. وفي اللوح. Oharimwa le tableau ilo la secret watso mndru udjidjuwo, iho handzihwa Iblis. Ngudjo kauparwa Iblis. Sha iyo kapvatsi mndru udjuwo. Iyo kapvatsi daika udjuwo. Iyo ye bwana we shetwani katsudjuwa. Iyo kapvatsi djini udjuwo. Kapvatsi daika udjuwo. Iyo ngiyo harimwa ye Lawhul Mahfudh. Ukaye mndru woyi ngudjo kauparwa Iblis. لا إله إلا الله. Harimwa ye lawhu le tableau. Iyo ye secret Mungu nde udjuwo yandziho harimwa le tableau, e bwana woyi ngudjo kaudo parwa Iblis. Ne maana ya Iblis, mublis. Yaani, mndru yatsindziha twamaya ne ze rahma za Mnyezi Mungu. Izo kapvatsi mndru uzidjuwa. Ye malaika kwatsudjuwa ndrongo djizo. Wo ngwao nde wone mndru ngwao no utukufu, kwatsudjuwa mba habari djo kahudja. Kwatsudjuwa ezidjao. Sha, ngudjo kahambwa Iblis. Yaani, Iblis, ça veut dire mublis. Mndru akatsiha tamaa na rahma za Allah. Imagine, mndru ulo na ze daraja zinu, yadjo kaudja yakatsihe twamaya ne ze rahma za Mnyezi Mungu. Subhanallah. لا إله إلا الله. Narende zatru. Nga roho yapvo ili ridje bo watukufu risa roha e namna. Woyi shetwani. Woyi Iblis. E namna yandisa hata yaho mbinguni, ne ze daraja yakanazo, no utukufu yakanazo, ne namna yakauparwa, ne sheo yakanacho, no utukufu wo yanikiwao ho mbinguni, no usoni mwe malaika. Apvasa yinu ngarohao yapvo bo watukufu. Ridje ndapvapvi apvasa yinu, ngaridjo uroha pvo apvasa, riwaswili ndahupvi bo watukufu, ngariwaswiliyo ye namna shetwani yadjo kaubadiliha, hauka pvanu rakaridja waswili. Eye uzayadje, izo rakaridja waswili. Randja waswili daraja iyo. Yeze sura za hapvaha lo shetwani ngizo dje, ye matso yahe yodje, ye mbuwa yodje, ye hanywa yodje, ye mindru yodje, yo randja waswili. Pvanu ngarelezo wakati yakaudjisa ze sura ya, mndru yakauona mala daika. Na la djini, she malaika kwadjaka udjuwa wafikiri la daika hama ndawo, ye mna mwana ula pvo mrenga wambilwa umuhezo mbinguni. Yakaudjisa kanema, biho yanikweshe uno utukufu. Sha, wayadjoka ushaji hora ndjadja. Ye uzayadje, ye halole, kadjalole, ihora hakaridja waswili. Pvanu ngarendao mkimakini, pvatsudjo beza ntsina fidjo, uka karitsi wa fidjo, wala karitsi wa hapva hapva, wala karitsi wa vite fait, vite fait, ngaso harimwa relewe, ye adui woyi. Rimwelewe ndro, mndru atsudjo fikiri uka we mndru wa mzaha. Mndru atsudjo fikiri uka ngawe na akili rahana shetwani. Utsudjo fikiri uka ngawe mjuzi rahana shetwani. Utsudjo fikiri uka we mhodari rahana shetwani. Mndru ngazo mrake prudent. Uka we mhodari shetwani. We mjuzi shetwani. Mjuzi. Yasoma. udjuo, daraja, yakanazo, utukufu, tsifanye mzaha. Mratsirenge situation ya shetwani mrifanye mzaha, mrifanya bêtise. Ukaye shetwani wondo. Attention. Attention, ba wo tsi mndru wa ufanya bêtise, wo mndru uka, ngandzo uke prudent. Uka wo mndru yanikwa ze daraja pia, ne ilimu pia, na sheo pia, nikiwazo mkana baraka. Arendza tu. Baanda apvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, o wakati yambiya e malaika, Mnyezi Mungu haundjile malaika, hawambiya ukana, وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال. Mnyezi Mungu haundjile malaika pia, apvo shetwani nge pvo hari yapvo. E malaika ukatsudjuwa kala djini, uka pvale origine yahe djini. Ngwawona utukufu wanikiwa, woneshe, wona, ngwawona uka ula madawo. Wasipansa ule daika. Mnyezi Mungu haundjile malaika pia hawambiya, ngamwandzo niumbe mwanadamu. Nimuumbe ha kafu. إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون. Nitsaha niumbe mwanadamu. Na uwo nitsomuumba ha kafu udongo. Mnyezi Mungu hapve malaika, yo hadisi nde ntsi wakati kautsi, wende warenge le kafu, hapvwa Mikaila, hapvwa Djibril, yo hadisi nde wakati kautsi shele, omwiso, woyi wambwa Malakul Mauti, nde yende yarenga le kafu, hambilwa yarenge kote, yarenge le kafu udongo, terre noire, rouge, nde mana pvoko wanadamu tsi qualité. Ngapvo mkudu, ngapvo mudu, hauka le kafu limelangewa. Yende yarenge le kafu ilo, harumwa arudhi, harumwa ni Mungu, halibala ho mbinguni. Mnyezi Mungu harenge le kafu ilo, halitsanganya na madji, no upepvo, Mungu nde ulidju. Halihantsi pvahanu mbinguni, ili yaumbe Adamu. Le kafu ilo libaki yapvo maha na maha, des années, hata lishandje landise unuka. Le kafu limelangewa na madji, landise unuka, yo nde Kurani nde hamba. Mnyezi Mungu hamba ndini? إنا خلقناه من طين لازب. إنا خلقناهم من طين لازب. Mnyezi Mungu hamba, yo nde Kurani, Suratu Safat. Mnyezi Mungu hamba, riumbu mwanadamu ha kafu, latsanganyiha la kodo pvura na djau. Hama mkate mndru ufanyo kusukuma, halafu usibihanya wo mkate ule ngano, halafu usipvura djau, atu lazim. Ika djau ndo pvuriha djau. Hauka udongo urende hata urende hama untatabwa ubodo, ubodo, tsi utatabwa, ndo pvuriha djau le kafu, raka humbwa sisi. Halafu lidonuka uvundo. Leo lidonuka uvundo, yo nde Kurani Mungu nde hamba. Mnyezi Mungu hamba, من حمإ مسنون. Kafu laka udonuka uvundo. Sisi wanadamu, ridjifahariyo, ridjiwonao, ka pvanu ngaridjisao ngasina mbuwa na suraya na madharau. Rika unuka uvundo, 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 le kafu ilo. Limelangewa na madji, lihantswa pvo hata lidonuka uvundo, lido, laka unuka. Mnyezi Mungu hamba harumwa Kurani, من حمإ مسنون. Le kafu le liwolo, hata lidonuka, lidonuka uvundo. Ngilo pvala. Owa malaika, wo kwatsudjuwa mba habari, le kafu la ngilo pvala. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haramba harumwa Kurani, بما خلقت بيدي. Hamba tsiumbu Adamu he mihono yahangu mimi Mnyezi Mungu. Mungu kadjaruma daika, ili yafanye Adamu. Mungu kadjambiya daika Djibril ukenda fanya djau. Mnyezi Mungu hamba, tsimuumbu mimi he mihono yahangu mimi. Mungu nde udjuwa mihono yahe ngiyo dje, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Mungu katsina mfano wahe na mba hindru, ye nde udjuwo e namna mihono yahe iliyo, ngari amini, sha karitsudjuwa ngiyo dje, Mungu nde udjuwo. Mnyezi Mungu hapanga Adamu ye ziungo zahahe zihalwa omwili he le kafu lila. Nde ziungo zila, le kafu lila, Mnyezi Mungu hatrenda umbu mna mba hindru yambwa udjuwo mba dhanab. Wo mna shuma mtiti hama sindanu, yakoko harumwa le dingo mzwa dingo, inu tsi dji vertebral, tsi dji ndo pvinu, wo dingo hunu, yoyo kaivundziha be shwa hufu, be shwa hundja mndro, mna shuma woye kavundziha, wo nde ulona ye kodi. Wo nde ulona ye kodi yahe roho ya mwanadamu. Ewa, yauka harumwa mzwa dingo, ihambwa djumba dhanab. Le kafu ilo, Mungu hapanga, ho ujuzi wa, haumbu mna shuma, hama sindanu, woye kamenyeha, ye hambwa djumba dhanab, yazamba Mtrume Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, harumwa hadithi ilo harumwa e Muslim, rawahu Muslim. Ye mna shuma uwo, yoko harumwa omzwa dingo pvanu. Harumwa ye tsi dji mramba vertebral, tsi dji ndo pvanu. Harumwa omzwa dingo. Iyo, we mna shuma uwo kana uparo vundziha. Eka risarifu piya, ze roho ngaziredjeyi iyo, ngizo na ye kodi yahe mna shuma uwo. Kapvatsi roho idjo undjiya mndru mndru wadje. Subhanallah. Kapvu roho idjo undjiya wola na ila tsi yahe. Iyo kodi. Ye mna shuma uwo ngena kodi ngena ye ligne yahe roho ya mwanadamu, eka ze roho zambilwa ziredjeyi, yo tsomnika ye code direct, iredjeyi ye mwinyi. Allahu Akbar. Yo ndo ujuzi wa Mungu, yo hambwa ja'ba dhanab. Allahu Akbar. Subhanallahil Azim. Na rendza tu. Ibada, Mnyezi Mungu hamba, umbwe mna kodi uwo, mna shuma uwo, haumbu ne ziungo za Adamu hazipanga, zila ziungo zihalwa, Adamu hakamle, hauka ye ziungo zahahe zikaya 60 dhiraan. Yaani, dhiraa iyo nusu ya metera. Zika 60 nusu ya metera, apvo iyo ngatsu hamba 30 mètres. Apvo Adamu hakamle. 30 mètres. 30 mètres. Haumbwa nge pvontsi pvale ziungo, ye ziungo e forme ihantsiwa pvala, raka djatrilwa roho. Nde forme nge pvala basi. E malaika ngwatsongo pvira ngwawona kwatsudjuwa shilende, kwatsudjuwa, ewe, ewe ndo, kwadja paro na mdru kelile. E malaika wawaumbwa ha nuru. E malaika waumbwa ha nuru. Wandru weuhao, wazunguliyao, nuru. Kwadja paro na mdru yaumbwa ha kafu. Kwatsudjuwa shilende. Wambilwa Mungu hamba ngwandzo umbe mwanadamu ha kafu. She malaika kwatsudjuwa. Le kafu liantswa pvale Mungu apréparé. Ye ziungo ngizo pvale omwili ngo pvale. 60 dhira. Yo 30 mètres ngiyo pvale. Ngiyo na mindru ya kafu, mihono ya kafu. Zindru ngo piya kafu udongo ngizo pvale. E malaika ngwadingo pvira. Woyi shetwani Ibilisa. Hambiye malaika. Hatsanganye malaika. Hawambiye uka, e mdru yalaziwa pvala. Udjoka wo. Wola yalaziwa pvala. Uumbwa wola ni Mungu wola. Wola ngudjoka uka sababu ngapvo mdru pvanu udjoka upoteya sha ntsudjuwa ndopvi. Ezahe tsi ndami. Sha wola ngudjoka uka sababu ngapvo mdru udjoka upoteya harimwa e malaika pvanu. E mdru unamwona pvala, ze imagination niziwonao, ngapvo udjoka hangamiziwa. Hasibabu le mdru yalala pvontsi pvala. Na mwone uka kweli shetwani woyi mdru yakana ilimu ya hadju. E malaika kwadjodjuwa mba ndrongo. E malaika ra kwadja remarquer ndrongo kwatsudjuwa. Shetwani asa remarquer ndrongo ka, e mdru yalazwa pvontsi pvala, ngapvo mdru udjoka hangamiya. Kel, na mkeli ilimu, e mdru woyi yanikiwa yo no ujuzi. Henda hata ngena don, ne uremarquer ndrongo, za mdru yalazwa pvontsi pvala, ora kadjatrilwa roho, asa remarquer ndrongo. Eke mdru yalazwa pvala ngapvo udjoka udjiri débat. E malaika wontsi piya. Haina mdru hende hasujudi. E malaika wa Mungu. Haina mdru hende hasujudi. Haomba Mnyezi Mungu. Hamba ya Rabbi, nihifadhwi ntsiko harimwa wandru wadjoka hangamiya. E malaika, haina mdru kutsuba ya Rabbi. Ye mdru yalazwa pvala. Azazailu harambiya uka, ngapvo mdru udjoka hangamiya, yapoteye. E malaika ya Rabbi, si nde malaika waho, si karianswi, si ufanya ze amri zaho, ritsangamiziwa. E malaika, shetwani ye katsina haja. Haya. Shetwani heni saya pviro pvahanu pvaliyo Adamu pvala. Shetwani. Mdru haka djalaniwa, pvanu nge pvadzima ne malaika nguzunguliyo. Malaika kwatsudjoka limdji, sha woyi mna mwana mbala ho mbingu no ndo na washolela, yaani kwa daraja, yalo hama nda wazunguliya zilo piya ni kwa utukufu. Shetwani heni saya pvira pvala pvwalo ziungo za Adamu. Ye undja uhanyo anyidjao. Hapviri pvo hari, haroha ho dingoni harimwa ye place. Hamsekuliya ndaru, bwa! Halafu eziungo za Adamu zidodiha, bwa! Hama mba hindru hama tare, bwa! Ye Kur'ani yamba, كالفخار. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. كالفخار. Hama mba hindru éclaté wo bwa. Hama mdro na tari liremwa wo bwa. Shetwani. Ngutsoenda wono ziungo zila.